Japaun apoiu karreta bombeiru segunda mão ba Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu Dili no Lautém. Iha kuarta semana ne'e, Governu Japaun ho Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu Dili no Lautém asina kontratu ba asisténsia projetu reutilizasaun karreta bombeirus segunda mão nian iha Timor-Leste, hodi apoiu protesaun sivíl atu kombate inséndiu iha Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl hateten, viatura segunda mão ne'ebé Japaun apoia ne'e importante tebes atu bele fó asisténsia ba projetu seguransa iha baze. Ohin asinatura protokolu entre Governu Japaun ho Governu Timor-Leste liuhusi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl. Ne'ebé ita iha projetu ida, projetu hanaran projetu com base de comunidade. Entaun, sira asisténsia mak ne'e, sira hakarak apoiu protesaun sivíl, iha viatura unidade lima, auto tanke haat no auto eskada ida, hodi bele kombate inséndiu iha Timor-Leste. Ita sei koloka ida ba Lautém, haat ba munisípiu, tolu ba munisípiu Dili, no ida ba unidade espesiál. Unidade espesiál mak auto eskada, hodi bele kombate inséndiu iha área urbana, liuliu ba uma sira ne'ebé mak ita-boot sira haree katak iha andár boboot sira, kuandu bainhira ita la iha auto eskada, ita labele kombate inséndiu iha momentu kuandu bainhira dezastre akontese. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Kimura Tetsuya hateten, durante ne'e, Embaixada Japaun servisu besik ho Autoridade Protesaun Sivíl, ne'ebé responsabiliza diretamente ba protesaun seguransa ba povu Timor-Leste. Ha'u hein katak insidente ka dezastre sira relasiona ho inséndiu sei la mosu, maibé karik akontese, favór uza ho efisiénsia karreta bombeirus ne'ebé fornese liuhusi projetu ne'ebé asina ohin, hodi salva ema no sira-nia sasán. Ha'u mós hein katak bombeirus timoroan sira sei hetan koñesimentu ne'ebé iha folin, liuhusi formasaun ne'ebé iha atu bele servisu ho matenek durante emerjénsia la'o asidente ruma. Karreta bombeiru segunda mão ba munisípiu, Autoridade Protesaun Munisípiu Dili no Munisípiu Lautém ne'e ho kustu montante besik 400.000 husi Governu Japaun. Antes ne'e mós, Governu Japaun ajuda ona karreta bombeirus ba Autoridade Protesaun Sivíl Timor-Leste. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.